varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kaldır zaman içinde, uzak diyarlarda bir orman varmış. Günlerden bir gün tilki ile eşek arkadaş olmuşlar. Ormanda gezerlerken tilki, "Eşek kardeş, gel seni bir kavak bahçesine götüreyim," demiş. Birlikte kavak bahçesine gitmişler. Kavakları gören eşek bahçeye dalıvermiş. Yemiş yemiş, karnı doymuş. Karnı doyan eşek anırmaya başlamış. Sesi duyan bahçe sahibi gelmiş, eşeği bahçesinde görünce sinirlenmiş. Bağırmış, çağırmış, kızmış, onu bahçesinden kovmuş. Tilki gelmiş, "Ne oldu eşek kardeş?" demiş. Eşek, "Ben de anlamadım tilki kardeş, bahçe sahibi bağırdı, çağırdı, beni kovdu," demiş. Tilki, "Arkadaş gel ben seni bir mısır tarlasına götüreyim. Bu sefer karnın doyunca anırıp da bağırma, herkesi başına toplama," demiş. Eşek, "Tamam," demiş. Birlikte mısır tarlasına gitmişler. Mısırları gören eşek bahçeye dalıvermiş. Yemiş yemiş, karnı doymuş. Karnı doyan eşek anırmadan durur mu hiç? Durmaz. Başlamış anırmaya. Sesi duyan tarla sahibi gelmiş. Eşeği bahçesinde mısır yerken görünce sinirlenmiş. Bağırmış, çağırmış, kızmış, onu bahçesinden kovmuş. Saklandığı yerden gelen tilki, "Yine ne oldu eşek kardeş?" demiş. Eşek, "Tarla sahibi beni bahçesinde görünce bağırdı, çağırdı, beni kovdu," demiş. "Ben sana anırma demedim mi? Herkesi başına toplama dedim. Dayanamadım tilki kardeş," demiş. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Bir de dönüp bakmışlar ki bir arpa boyu yol gitmişler. Tilki bir şans daha vermek istemiş eşeğe. "Arkadaş," demiş, "gel seni bu sefer bir üzüm bağına götüreyim. Bu sefer karnın doyunca anırıp da herkesi başına toplama," demiş. Eşek, "Tamam söz, bu sefer karnım doyunca anırıp da herkesi başıma toplamayacağım," demiş. Birlikte üzüm bağına gitmişler. Üzümleri gören eşek bahçeye dalıvermiş. Üzümlerden yemiş yemiş, karnı doymuş. Karnı doyan eşek anırmadan durur mu hiç? Durmaz. Anırmaya başlamış. Sesi duyan mal sahibi gelmiş. Üzümlerinin talan edildiğini görünce sinirlenmiş. Eşeğe bağırmış, çağırmış, sinirlenmiş, kızmış, onu bahçesinden kovmuş. Uzaktan izleyen tilki, huylu huyundan vazgeçer mi hiç? Ateşte köz kalmadı, söyleyecek söz kalmadı.